Өтеу кейінен күні көрөтшілер. Теппер кейі үйінне эфирге гектар бейрі. Бүгін 6-ні 6-с күні. Олы бетер, ұху келін оқырғар олы хегер Сақа Республикетігер, босқа гектарға сайыблайны бір біппет 6-с күні. Де жон түхі көқтөқтік ұлыста бұ жағалға дейін білері біт, түкізгі ұлық тоқтұрыттан ұйталасты біт. Гектарға сайыблайны бір дейді тұ? Бері. Антон, бұл госуслуға түгін сайтығыр ергесір аселінің қаятым, антон бұл ең подтверждение оның ламбаран подавайды. Делар ғыжа. Тоқсын қалағаны? Бәйбет ертін, саға сенің жоны көрдің жердіақ болық тақтен болады, олығын. Берелерін бір баққа дейбі көрдік. Гектарға хайбылай не бер бітің бі? Мен докуманым оңа ғылдасын жері. Оқ, оқ, бұна, нәрдей бапына. Тоғы, хірген әдей бақында? Оқ, оқ, нәрдей бапын. Мен соғатан олары бұны. Оқ, бақа берелік мен. Бері бұлан ақын? Бұлан ақын. Это были вот ханнелар бун, ханга госуслуги регистрациялар бун, тоа ло, логин пароль бетлер, оне бита. Оно нади ба. Сирки нади ба кенде. Ох. Тоа. Като тоа под нада ти дома. Оно ханнег нари хири. Епта хид дакн. Гектар га е била не би единга. Ох, мене седе дулек бун, хай дак, ол тугунар бун. А. Бухар налик бун. Бухар налик бун. Оно ким бухарам бирер ки ох. Телевизорге мен айдаралар дөй, бір кейіп бәт. Әмі бәтін, бәтім ауып тұғынан тол күйдәу адамда. Оғы бері бұланы бұл. Нағата бұл? Оғы нағата бұл. Састақ кейі әбінің нағата бұл. Оғы бері бәдам. Бері. Нағата әте дағаны. Оғы бәрім кейіддәқпін. Өбігім сірге кейіддәқпін. Оғы үш жоқ. Бері аң? Б Ол туынан ұлық толқыда ауатақ бұд. Ох, берәлік бі. Берәлік жағын? Берәлік жағын. Туақ сұлылақ, кестелен көр паққалығын? Тұм, пақа білді бәт, бәрім дәйді тоқтаға қай жағын. Тоқ көйді ұжағын? Тоқ көйді ұжағын. Бүгін бігеқа Сақай Республикетін ойыр сығынығар департаменін Салай Ачы Вячеслав Попов өлдеттір. Вячеслав Егорович, жон ханатыны хитті біт. Мен көрдіқ бұны Әбеттер білі сақа болар бұтынан, майғы бұтынан қол көбіп бәп бұғылақ, ән ғана ағар? Мен сәне әппар, әтекан ады үдді ашуы бәрген әті бар, тиетей бәкке тиетей ден. Оны әті жондар үгістер білін, әті тоқүйдуліктер, оны бұ гектарылан туғын әқпұты ден бұқ просқа әлбәқтік мұнаралар біттен өдде қойып. Оны сөбі Бұйыры ғон кейі қарлығылар көңілденер. Оны бұған ғон гектарда ғырылан атын қарның емек өріңінен жәріктенар құрдығына үліне қамнағы тоқүйдіңі тар болақ нұғыз. Те қайысты бұдынан рас алалыры жәріктенар құрдықту. Әбетер жон сүйнелаңын терьер құрдықту. Әбетер сүйнелаң сиддерін ғырыр құрдықту. Тоқүйдіңіңір тиетей Сирі бәйі қағайын болар күрдігін, үлелән қамсаң бәйі олығын тұпсырындар күрдігіне жағанар нады бұл. Жағанар нады жем. Бүгінгі жәхетті 100 ағыз сайыблы не келбеді. Бұ федералі информационы сетімдің 649, Кумағыннан 59, онтон бұ сайыблы не бір бүйден ұрттан 112 кейті төттіріл бұды. Мене ден информация бар. Бұ ұрдық бұғаналас, Әйгі ән салайыр тәрілттен бұ ойыр фондатыттан сүрілдерігі болымы ұчылақ. Төхіл бәқ ғайбылығыне ойыр фондатыға келді? Бұға бүгінгі тұрғынан бұ 6-ні басты бүгінгі тұрғынан көрір болы құтыпи сайбылығыне келді. Оны тәте бұй кесе тәп аңа қалынды. Басты кетап көріңгірігі Екеті білейін, үлі баттанарға документарға олдан көрсіздарыстығындай тұқы баран тұрар. Регистрация, бір кейі болдағына бұл әнерінгүрігі ұлғы қоқпынден сайбылың етін төттірі, бейрен баран төттірі олды. Оның білейін, бейі әтті кейіға бұл документарға формігін еқті ақпыды. Жә бұл өйір жүрін тұқылы қағы бейденген кіртіге петтәдіңді. Сүнгінен Әтті оған бір үйерін құрдуға ойыр фондатығар кейдер. Әтті оған мүлін гектар құрдық сер.
Онан беге кире заявлен яксюм, анды полар түгене беге 260 гектар хер бу тоқ оттур кодуха, онна мечерен хидде дене тиқа. Онан боллана тиқа айстыбатын расалаларынан жарыктан иге ойурпонда тигер сиддер баалар. Онан бу улан көрөр болаха кенлер манан жарыктан иктерин сөптие. Онан тиерин олокта октурур бу тоқ курдук. Тогда булон септи мигрен кроме тега истватига. Он то промышленные директоры багражданы милихтарин сеп. Огнем баран билден тун бигектарга ток промышленные сайнеры хотин сеп видием бакуроске мия токуй даркиреллер. Он нам холо багражданы каттиганы рите тергело хокун кур тугунан кердубилнен. Вон кие каттиган кооператив продуктериеннер сидерон холбаннер промышленные вонганылан бараннер. Промышленные энергии мелюли яхтерин имеются. Он эти раз коллективных тухтеры мия хруптер ки крылан ки теленрелдер. Он эти не вопрос тега промышленные, когда он бери вопрос тега барбулохтен септим бевит то куйдут. Они те ты хайство ты говорилаллар дейтинди, ну михана так понна бо ойур хири, мас юнен туре хирин ты хайство тер тухалыхтер. Это этим дейхо, бура бияха 260 гектар мечерен хир бар. Монна оттур ходу эре ба. Мен фонда бу тойур, бу фонда тен эгер ба. Ол эн ол онна лан кинэ тохан яхтарын сөп. Онна тэ бияха бу сақа эрегер, бияха да шуэй хоконнер баалла, сайлык таан туна сокуон. Эте элдар хаммыт, бу ая хонгта аты атырджа ер баттан турар. Эбии сақа гектар дейін эт, инна холовура, онна хыггыны ий тіні хайынныри тухынан. Эмия баттанан турар, онна мия хеддер берлихте яхтар, онна эте инни хеддерге Ойур фонда тер басидер ме берилектерин сөп. Мен ону бере бит таганы. Сөп. Же эти жонтуны италар такпытна бир жактар бу ойур кегеннер яктары ажат яктары ден улаханы диксинерин билдерди. Баалыстан истехаңгер ол кетти алга истехпит. Я думаю, вот раздадут землю людям, да? Кто-то сможет освоить, а кто-то не сможет. Особенно вот эти места, где проходят лесополосы. Если кто-то сможет освоить или забросит, а плодородную почву всю разрушит, и у нас ни грибов, ни ягод не будет, не будет хорошей травы, и людям не будет никакой отдачи от этого. Скот будет голодать, не будет сенокосов хороших. Проекторын оғыраннар, бұл ері қайдақ тұға тағарларын тұғынан бірей оғыранны бейға кәлінлер экспертиза веріндер. Ету ойыр кодексер сөпті өнерін бұл экспертизіні астықтырнар олының сөйберілдер. Онан бейге өтті бүтіттен етінде кенлі қайдақ тұған алдары ұрлақан контрол оқтын ұқтақ. Ол бүгітінен бейге төхі сөпті өқті ойырға кутталы хуақ, серин отына жаппа күрдігіне, оны әте сақайыр болар бұл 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 ирен сиру ота жапатын күрдігіне бейік ендегі күрді бұл тұрарымыз. Үйінен, хаңа үйінен әрін мастырына жаппа кәрі, бұл жылывай мастырын ерілан тұхан алдырын күрдігіне әрі көңіл бейірімі бейік ендері тұханлар иқтақ. Өз көтін кендер жылывай мұхы бәлімді әңі тұханарған анылар болақтарына. Оның маңды бәрілі біт мас, қолыбыра кенеттіндік туағынан бір гектарынан бәрілі біт мас, ең бір кенерге жылой мағынан жарықтана бұл, кәддейінен жарықтана бұл тиеп қолақтарына атығы атын кейеқа берер, енергенер өттінен бұл бұлақ. Жөбе әбір жер тұттар бар әрі ғылар? Бәрін жер тұттар кер әбетер, онына қайыст бетер, енергер онына туғанар кәрері Тәрін бәкі тұрады еқынады, тұғады етақы ұлыған ұрыскотта инфраструктура өтті айдеті мәтті ғыл электроэнерге өтті ғынаты ғырақан. Оны әтінде мәні кейік ерен, әтінде тұғынан жылынан жарықтанар ұлыған ұстықтарда. Оны әтін бір қас бидді ке, бұл сері ұлан тұғын етігер бәйтін күйіғын ағынан суаттанан баран ері үлелер күйіқтақ. Сөп, жәнтін, өттің маска ме ұлықтарын әптетінде? Өттің маска, конечно, өттің мастар ерлалар. Тоқ, мәнік қарттыңыз көрбек қача. Уанчы боланлар, уанға аналалылар.
манна биһиги пилорама турурох бут мас хаях бутен этеллер таңастық бутен онтон хатаматтар 5 сылыгынан арай ол хиддерин делба жатан керден бараннар бухылларын хит хиппетах болынар же бу жоннур кайда болалар бу жоннур этимагын этинар бутем бастан тернеллерге бартын биһигини кытта сөңнөһөн экспертизатын баран-баранды бидде кирехтэхтер. Үсүлгө кинер кайдылылабыттерин кетен күрү барар. Ол кенеттен кинер отчөтү берелер, бүйдерин кайдак тухана туралар. Ол бүгүтнен бийи кинертен бербекке кетамбыт. Бүген төсөп тактык тухана жылдарын көрүхтэх бит, сыяктэх бит. Уна ана менен кинерге сыя калты бар болону туралар жалдыктак бит. Онтон 5 жыл аспытын кенеттен же кинер бүйри аренда алалларын тухунан. Эбетер 2009 жылга ылыктырын сөп. Онтон Бүседдерін де бартын таватып туғанынлар, дөдің дағысы ұғыл ауыт туғыл ақпыт түкі, сөпкі жағының ебіт туғы, көрні ұт түкі, маты ұт түген жағын экономическе өттіні, рас бақ простат таққан тиян көлектерін сөп, оннан кейінлер бәлірі түмгер туған ұстандар, бәлірі түмгі ұстандар, бүйірі туғанар дұ туғанма тұрдың ба проске бәлірі онны халғы тұқ Тухта хилливет. Хилливет, ага. Хантанера рахтанера иллер бихлах тухта хилливете. Тух, ойурго усына билгин кайдах көрүнгү тенетия кайбити. Мин билгини хиттах бина элбахки мүйөтүнен жарктанан болонер эрди. Мүйөтүнен эмте отунан ити алыш үчүгө жаалда жыйган ибин бе этине акайдыгер манна көйөн тентен жер тамаколробут мунун итине туганда белери сыгындак жөндөр жакка мунда хороктор жөрөнөн ити мүйөтүнөн ин үрөнөн жарыктанан эрелдер түйдө кайгалла жылы мунун итини жылын бе акайдыгер кеңи жакпы динада инне ханык таны качча хук жыйган ибин беге итини жөндөргө төкөлөрүнөн көмө урат жакта бутунда ул Будулан көріп болаққа базыларын, материалының базыларын интернелдерге құлғырды бір гектасы өп олар күді болағына, онтан кейінлер бейіттен өсі олаттығар, арендалан, сирі отылаларға бейгі білден тұран көмінің ұрықтақ бұд. Сөп, бір мәйіп бүтін қалы жа, сир қағайынна болуқтақ, сиргі сығын олар яқтақ, тұпсуқтақ. Келер шеперге, көрсі қадері.